Pira cotta pira crua, su sessantacincu po centu de is servitudis militaris funt in Sardigna. Tremilla etarus de logu e otanta chilometrus de costa funt vincolaus militarmenti. Cali est duncas sa cumbenientzia po sa popolatzioni sarda de acolli custu tipu de atividadis? Ddu pregontaus a su generali Pieru Prumu, ispertu de gherra e de tatica militari. Beneniu generali. Saludi! Generali Prumu, poita sa Sardigna depit sacrificai totu custa bellesa po donai logu a is servitudis militaris? Ddu narat sa Costitutzioni puru, no? S'Italia est contra de sa gherra. Est berus però chi nosu non seus a solus in su mundu e si depeus podi difendi chi calincunu istadu allenu detzidat de s'atacai militarmenti. Certu. Àtera cosa de importu mannu est sa de cumprendi cantu is servitudis militaris potzant srebiri in su privau. In su privau? Si, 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 si at cumprendiu beni. Est pròpriu po custu chi seus intentzionaus a aumentai is servitudis militaris in Sardigna e a ddas amanniai non prus ocupendi costas e natura, ma betendi is servitudis diretamenti a su servìtziu de su citadinu. Generali, fortzis mi seu perdiu calincunu passàgiu de su discursu, a servìtziu de su citadinu? Eh, sa gherra est ùtili po risolvi is cuntierras internatzionalis, no? Ma ma pentzit a cantu podit essi ùtili a donai una solutzioni a is certus tra privaus. Sa gherra, certus tra privaus, sa gherra? Certu, est lògicu, no? Fustei tenit unu passu carraiu? Si, si, tèngiu unu passu carraiu. E ita fait fustei chi depit bessiri cun sa vetura a fai comporas e unu scemixeddu, cun una smart a colori grogu, at parchegiau propriu ananti 'e su passu carraiu cosa tua? E ita fais? Deu pigu su telefonu, intzerriu is vigilis urbanus e fatzu pinnigai sa vetura de unu carru atretzi. Eh certu, certu, certu. E chi abetat chi lompant is vigilis cun su carru atretzi, sa butega acudit a serrai. Po coidai in custa situatzioni non srebit Su carru atretzi, ma unu bellu carru armau! Unu carru armau? Parit unu pagheddu esagerau su carru armau. Est po custu chi deu nau, donaus unu carru armau in dotatzioni a cussus chi tenint unu passu carraiu. At mai a biri ca ca chi incumintzant a bombardai is smarts parchegiadas ananti 'e su portali 'e 'omu o ddu passant in pitzus cun su carru armau, ah? Candu girat sa 'oxi, is scemixeddus incumintzant a parchegiai 'eni. Generali, mi parit una solutzioni unu pagheddu spropositada po una chistioni aici de pagu contu. E boleus fueddai de riunionis condominialis, poita no donaus fosilis de assaltu a chini depit partecipai? Donaus finisimamenti sa sa manera a is prus fortis de detzidi po is atrus. Cumenti Fusili de assaltu generali, parit chi fustei siat esagerendi unu pagheddu. E candu ddu est sa filla in sa posta, is pentzionaus certant po chini depit passai po primu. E te custa storia de is billetus numeraus. Ah, donaus baionetas in dotatzioni a is pentzionaus. Decideus a chini passat po primu, all'arma bianca. Generali, ma cumenti baionetas? Pentzu chi si potzat fai custa cosa. E a chini furat in is supermercaus, ah? Donaus AK corantaseti in dotatzioni a cussus chi funt in sa càscia, de una ca ddis passat sa gana de furai, brutus delincuentis, furuncus, unu bellu fosili. Torraus gràtzias a su generali Pieru Prumu chi s'at fatu cumprendi cun serenidadi s'importàntzia de is servitudis militaris. Adiosu generali. Pira cotta, pira crua.